羅生門、芥川龍之介。Eitt kvöld seint dags stóð þjónn einn undir Rashomon-hliðinu og beið eftir að rigningin hætti. Undir hinu víðfeðma hliðinu var engin annar en þessi maður. Einungis á rauðlituðum súlum þar sem málningin hafði flagnað, satt einn krekka kyrrt. Undanfarin 2 til 3 ár hafði Kyoto orðið fyrir jarðskjálftum, hvirfilvindum, eldsvoðum og hungursneyð. Afleiðingin var að borgin lá í rústum og hnignunin var óviðjafnanleg. Fólk braut niður bútalíkneski og helgigripi og seldi viðinn sem eldi við. Ennþá skreytti hann rauðri málningu eða gull- og silfurblöðum. Þar sem Kyoto var í slíkri hnignun var enginn sem hugsaði að gera við Rashomon-hliðið. Hið hrörlega hlið varð að akvarfi fyrir refi og þjófa. Að lokum þróaðist sú venja að bera lík sem enginn vildi taka við upp að hliðinu og skilja þau þar eftir. Þegar sólin settist og myrkrið féll, forðuðust allir að koma nálægt hliðinu því það vakti óhug. Í staðinn komu krákur í hópum frá öllum áttum. Daginn mátti sjá þær fljúga í hringjum kringum hliðið, krunka og sveima. Sérstaklega þegar himinninn yfir hliðinu logaði rauður í sólsetrinu virtust þær sem dreifðar sesamfræ á loftinu. Þjónninn sat á efstu tröppunni af 7 steintröppum í slitnum bláum kimono. Hann strauk ósjálfrátt kinnina þar sem stór bólga hafði myndast og horfði dauflega á rigninguna falla. Þjónninn hafði í raun ekkert að gera, jafnvel þótt rigningin myndi hætta. Fyrir 4 til 5 dögum hafði húsbóndi hans sagt honum upp. Kyoto var í hnignun og atvinnuleysi og örbit voru allsráðandi. Því var réttara að segja að hann satt þar ráðalaus án áfangastaðar. En að hann beið einfaldlega eftir að rigningin léti undan. Veðrið þann dag hafði einnig áhrif á hug hans. Rigningin virtist engan endi ætla að taka. Þjónninn sat og hlustaði á dropana falla. Á meðan hugurinn flakkaði óljósar hugsanir, leitandi leið til að gera hið ómögulega mögulegt. Til að lifa af gat hann ekki lengur valið aðferðir. Ef hann héldi í heiðarleika, beið hans aðeins hungurdauði við vegkantinn. Ef hann sleppti öllum hömlum var eina leiðin eftir að verða þjófur. Þjónninn viðurkenndi í huganum að hann gæti ekki lengur valið aðferðir. En hann skorti enn hugrekki til að samþykkja af fullum krafti að eina leiðin væri að gerast þjófur. Þjónninn læddist upp stiganum eins og eðla, hljóðlaus og varfærin. Hann skreið loks upp á efstu þrepin, lagði sig flatan og teygði hálsinn fram og skygndist varlega inn í loftið. Inni í loftinu lágu nokkur lík, kastað þar inn án umhugsunar. Daufur logi frá kyndli flöktaði og varpaði skuggum á veggi og loft. Meðal líkanna hné niður hrörleg gömul kona með hreyfingar sem minntu á apa. Í hendi hélt hún brennandi viðabút og dró eitt og eitt hár úr höfði dauðrar konu. Óttinn hvarf smám saman úr huga þjónsins og í staðinn kviknaði logandi hatur gagnvart konunni. Þjónninn greip konuna og þrýsti hana niður á gólfið. Segðu mér, hvað varstu að gera? Ef þú þegir, mun ég slá til, hrópaði hann. Gamla konan þagði stund skjálfandi en hvíslaði loks hikandi. Ég dró hárið úr þessari konu til að búa til hárkolla. Konan hélt áfram, þessi kona, meðan hún lifði, skar slöngur í bita, þurrkaði þær og seldi sem fisk til hermanna. Hún gerði það af neyð. Til að lifa af, ég geri hið sama núna. Ég hef enga aðra leið en að taka hár hennar til að lifa.
Því trúi ég að hún myndi fyrirgefa mér. Þjónninn hlustaði kaldur á frásögnina. Í hjarta hans kviknaði nýtt hugrekki ekki til að forðast þjófnað, heldur til að samþykkja hann. Ef konan réttlætti gjörðir sínar með því að segja, ég hafði enga aðra leið, þá gat hann sjálfur sagt hið sama, ég hef enga aðra leið en að verða þjófur. Þjónninn reif skjótt klæðin af konunni. Þegar hún reyndi að halda sér í fætur hans, sparkaði hann henni grimmilega niður á líkahrúguna. Það voru aðeins 5 skref að stiganum. Með klæðin klemd undir handleggnum hljóp hann niður bratta stiganum og hvarf út í nóttina. Gamla konan lá kyrr eins og dauðum stund. Síðan skreið hún hægt að stiganum og horfði niður. Fyrir utan var aðeins svartur, djúpur næturmyrkur. Þjónninn var þá þegar horfinn út í rigninguna, á leið inn í Kyoto til að fremja rán. Takk fyrir að lesa til enda.